Tere tulemast tagasi minu kanalile. AZ on chill rahvas. Enne kui me räägime, mis siin toimub, siis mis siin toimub on väljas. Sõbrad podcast on väljas ja minge vaadake. Räägime kõikidest asjadest, mis seal juhtus ja mis pärast siis juhtus. Räägime uues podcastis, aga praegu te saate vaadata, mis oli. Ja ka samuti on olemas ka highlights channel, mida te saate jälgida. Siin on juba väikseid klippe, kui sa oled fucking laiskvorst, sa ei viitsi vaadata. Siis me teeme sinu jaoks eraldi kanali. Subscribe'ige seda, aga kui Robin varastab minu endisi naisi, siis... Sa varastad uusi või? Siis sõbrad, see on see põhjus, miks Maribel on siin. Ainult sõbrast. Just praegu lihtsalt uudised laekuvad Kroonikas elu 24. Aga võt millest, seda sa pead podcastis kuulama. No. Just. Aga täna on siis mul siin kõrval... Maribel, ütle ise, kes sa oled siis. No. Tervist. Mitte et ei oleks teda näinud juba siin tegelikult. Siin kanalil tegelikult ei ole. Siin kanalil ei ole ju. Ainult Andrei Savakin official channelil. Aga tervist. Minu nimi on Maribel Väänna, olen 18 aastat vana, mulle meeldivad pikad jalutuskäigud rannal ja kui sa oled minu jaoks õige, siis kirjuta mulle. Wow. Kas kohe kasutas võimalus ära? Muidugi. Tere, tahan meest. Palun meest. Wow. Ühesõnaga Maribel jõudis siia ja ma kirjutasin eelmine nädal sul tegelikult oleksin varem videot teha, aga sa tulid meil ju Hispaaniast. Ma tulin Hispaaniast. Siruk on Hispaanias Kaugel ookeani taga. Oli jah. Kusjuures mul on praegu, ma enne ütlesin ka sulle, et ma praegu hakkasin Money Heisti vaatama. Fucking OP on, aga ma kuulen seda hispaania keeles. Praegu alles, kaua Money Heisti jooksnud on. Mingi väga kaua. Ma hakkasin alles praegu vaatama ja siis ma panin, et hispaania keeles mul nagu original see language, siis mul lihtsalt praegu mingi kuradi käib mingi hostia puta madre, come mierda, mingi siuksed mingi asjad, vaata seal, mis on need rompud sõnad, mis seal on. Mingid siuksed asjad, mis on nad ropendavad ka, mingid fraasid, mingid väljendid, mingid asjad on ja mul on lihtsalt ainult hispaania keel praegu. Hostia puta madre, come mierda. Ma läksin ka Hispa ja siis me kuulasime kogu aeg seda Bella Ciau'd. Ja ma lähen nüüd uuel nädalal, ma lähen hispaania keelt õppima, sõbrad. Opa, leidsidki. Neljandat korda. Vaatame, kas seekord toimib. ma olen ammu üritanud. Kui naistega pea, siis hispaania keeles ikka peab äkki. Mine sa tea. No. Aga miks Maribel siis tegelikult täna siin meiega on? Maribel, kas ise ka tead? Ma vist tean. Vist saad aru juba vaikselt? Siin on hästi palju, ekraani peal on hästi palju linke ees. Ja. Ma kujutan ette, et me hakkame siit vist kas mingid vanu artikleid lugema või mis tiks on. Tiks on õige, jah. Nagu siin juba tegelikult AZ on chill rahvas on juba aru saanud. Ma olen hästi Cloud Chaser. Et sa oled Cloud Chaser? See on juba ammu selge. Aga lihtsalt me oleme ette võtnud vaikselt neid Facebooki kommentaare ja mis on alati väga põnevad. Siis mõtlesin, et okei, et kes võiks olla siis järgmisena meil siin, kellega võiks koos neid kommentaare lugeda ja no lihtsalt ma ei pidanud kaugele vaatama, lihtsalt see sama vend. Nurga peale lihtsalt. Reaalselt. Ja no ma lihtsalt korraks nagu vaatasin, mis sealt nagu kommentaaridest toimus nagu sinu artiklit alles. Ma olin okei, davai, let's go, teeme ära. Ja siis nüüd ongi, et võtamegi need Maribeli kommentaarid ette. Kas sa oled ise lugenud neid? Ma veits olen. Sa oled see vend, kes loeb, jah? No ma vahepeal loen, lihtsalt huvi pärast nagu. Kas hakkad ka varsti Robert Sarole kirjutama, et tere, et tahaks nendele vendadele, kes sitasti kommenteerivad, et tahad keerata neile? Tahad ära väänata või? Väänata, jah. Täiega tahaks väänata. Tahaks rüvedalt väänata lihtsalt. Hakkad väänama, siis ei hakka? Ma ei tea, mis ma ikka väänan. Nad ise väänavad seal kodus mõeldes minu peale. Sul on savi ja et las nad olla seal, las nad kommenteerivad. Ja. Ma ikka keskendun sellele, et vaata, toetajad on ikka toetajad ja heiterid on nii või naigal inimesed, nii et... Okei, no eks vaatame. Eks siis vaatame, hakkame nüüd vaikselt pihta. Me hakkame kohe siit recent asjadest. Tegelikult ma ei tea ka, kuidas sa tahad. Hakkame siis seespoolt tahapoole. Okei, aitäh sulle. Alustame esimesest siis, nagu võib-olla mõnigi tegelikult aastavahetuse programmis, kui sa siin meiega olid ja kui sa siis aastavahetuse programmi jälgisid telekas, oli siuke asi nagu Edega peal, mis sai muidugi väga palju heiti see aasta. Päris palju kriitikat, jah. No tegelikult, et ma uurisin, vaid seda on iga aasta nagu saanud, aga see aasta kuidagi sai see kord oli päris hull. Me juba rääkisime, et seal Mis nüüd saab loost oli tehtud väike paroodia, aga samuti oli ka Maribelist tehtud, me muidugi vaatasime livestreamis ka seda siin, aga Maribelist tehtud
tehti ka ja see oli siuke huvitav . Siuke huvitav, selles suhtes, et lõppkokkuvõtteks, isegi kui me vaata pärast, me vaatasime ju järgmine päev järgi ka seda edekabelit kõik Saksin koos. nutma. Baby, I don't know. Ei, tegelikult, siis me istusime suurema grupiga ja diivani peale vaatasime ja tegelikult nagu keegi ei olnud otseselt vaimustuses sellest, aga mul nagu vanaema ütles selle kohta hästi, et inimeses peab midagi olema, kui ta saab järgi teha, eks ju. Nii et ma võtan seda pigem nagu komplimendina kui see, et ma nüüd hakkan... Ja just, et pigem vaata, mul on ka, et kui tehakse mingi paroodiat või mingit sükest hästi, et pigem on ikkagist nagu midagi oled hästi teinud, enam-vähem. Tahtsin teha. Ja meie fännid tegid üks loo aga ühesõnaga vaatame, mis siis Facebook räägib. Kroonika paneb sellise artikli. Norman tegi noore neiu üle ikka päris karme nalju. Kas edekabel läks Maribel Vääna naljadega üle piiri? Lauljatar ise nii ei arva. Ja vaata, mis siin on siis vaikselt. Prille kaasa võtnud. Sa ei näe või? Wow, bro. Wow. Ma panin selle ekraani natuke kaugemale ka. Reaalselt sai käpi ka praegu. Mul on mingi 10 aastat prillid on juba. Wow. Ja sul reaalselt ei ole prille ka või? Nagu mul on prillid olemas. Praegu nagu? Ei, praegu ei ole. Wow. Ei, ma nagu näen õnneks, sa loed ette. Siis loen ette sulle. Poja aga võtta kommentaare vaatama. Sirje Klauks kirjutab, tubli Maribel saab naljast aru ja pole mõtet siis kellelegi teisel kurjustada. See on üllatav. No cap, bro. Reaalselt esimene komment ja me oleme juba positiivsel lainel. Mis see on 16 like või? Aus. Sirje, thanks sulle. Erki Kandimäe kirjutab, ebaprofessionaalsed Kroonika ajakirjanikud imevad jälle pastakast mingit mõttetut skandaali välja. Kuhu on jäänud professionaalsus ja armastus ja kihk seda tööd teha? Ka õige, selles mõttes. Siin on isegi 2 replies, vaatame, mis sinna vastatud on. Sa ei näe nagunii. Kellelt te professionaalsust ette heidate? Norman oli professionaalne või see oli lameduse etteaste? Maribel jõudi kindlamest ja tore, et suutis üle alla. Thanks teile. Ma arvan, et teed selle Normaniga vist esimest korda terve poole aasta jooksul, kui mulle kaasa elatakse. Mis on suht kurb näi? Siit edasi läheb, et vale koht ei ole professionaalsest nõuda. Kroonika lehel oled ju. Kroonika sinu lemmik ka, ma olen kuulnud. Ei, muidugi jah. No nii. Kui ta oli teadlik, siis ilmselt küsiti luba ja ta nõustus. Ei näe probleemi. Mis on ka nagu fair point, et mulle ka öeldi, et vaata, kui meilt küsiti, et näiteks seda mingi instrumentaale, et tahetakse järgi teha, ja see oli ka, et öeldi, et tahad sa ikka või, et ma mingi, et nagu chill, et nagu selles ma saan aru, et esiteks mina, kes nagu ma suht palju ikkagist vahepeal teen nalja kellegi üle või millegi üle, ja siis ma peaks ikkagi see olema, kes nagu mingist süksest asjast võiks nagu aru saada ja mitte nagu isegi, kes ma olin, et teit nagu chill, et see on parood, et ükskõik, mis seal tuleb, nagu see on fine. Mulle keegi tuttavats kirjutas, et kui Norman juba sellist asja tegi, et siis ta oleks võinud Andrei ja Grete kallal ka nii vahest võtta kui sinu kallal, et minuga oleks võinud ka olla nästi. Nagu väga nästi. Aga see ongi vaata, et sinu omaga oli ka veits ikka siuke, et natuke võib-olla see kuri võib olla natuke. Ta oli jah, selles suhtes, et ta aru on saada, et ta nagu võtnud, ta tegi ju selle järgi, mis nagu meedia on kirjutanud nagu inimeste kommentaarid ja nii edasi, eks ju. Ma ei teagi nüüd, ma olen veits segaduses. Savisaar ütles, et olgu hea või halb jutt, reklaam on igatahes. Inimene on pildis nii, et see on preilile reklaamiks ning ei ole teist asi. No mis on ka lõpuks ausad. Eks ikka vaata, edekabelit ju vaadati, ma arvan, päris palju. Oo jaa. Väga-väga palju ja see on ikkagi lõpuks positiivne. See Kaja Kallas vaatas, ma arvan. Vaatas või? Ma usun. Nüüd Kaja Kallas helistab sulle varsti. Hästi prof. Vot see on haige artikkel. Saad aru, ma läksin nii kurjaks, kui ma seda artiklit lugesin. Okei, Kroonika jällegist. Kas võiduraha läheb jagamisele? Hüvasti auhinnaraha. Allika Milova sõlmis Maribel Vääna Itakamariga võiduraha peale omapärase kihlveo. Vot nüüd mina olen kuri. Ma saan aru, et te nagu teete seda klikkide pärast, eks ju. Nagu Sky on hea näide sellest, kui inimesed hoiavad meedia silmis olevad inimesi, eks ju. Sky kirjutas väga täpselt, et tegu oli niimoodi, et lihtsalt me ei vedanud kihla, me tegime kokkuleppe, et me teeme oma lauluõpetajale, kes on 6 kuud meiega iga päev tunde teinud. Me teeme midagi head ja lihtsalt, et see raha, mis kumbki meistest nagu loodetavasti saab, eks ju,
et siis selle eest me võiks teha head inimesele, kes on nagu tunde pannud meie all, lastest eemal olnud tundide kaupa nii edasi nagu. Ja nagu, miks sa kirjutad sellist asja? Sorry, ma olen täiesti väed. Sa oled triggered praegu. Ma olen väga triggered. Maribel Väänal solvus meedia peale praegu. No konkreetselt, vaata, kui sa teed selle artikli lahti ka veel, eks ju, vajuta lahti see nüüd. Ja siis seal on see tekst veel, mingi ülirõve tekst oli juures nagu. See on refereeritud Skyst ka veel. Jah. Me lubasime saata Itaka puhkusele. Jah, mis on õige. Ja ongi kõik, jah, kõik. Maribel, klikke on vaja teha, no. No ma saan aru, aga vaata, mis kommentaarid räägivad. Madis Vohu, top fänn, Kroonika top fänn, super. Absurd, igaüks peaks ikka ise selle raha teenima. See võit peaks kuulama küll ainult Aalikale, sest ega Itaka seal tema eest ei laulnud. Itaka ei laulnud, aga Itaka oli see, kes Aalika laulma pani. Oleme täpselt, palun Eesti. Ja mingisugune, ma ei tea kaua nad koostööd on teinud, ikka päris kaua. No sellest ajast saadik, kui Aalika oli 11, eks ju, Aalika on praegu 20. See on 10 aastat nagu. Ja kus juures, Itaka on vaata nii nagu... Ta on professionaalne, ta on nagu... Ta on hästi shy ka tegelikult. Ta on hästi shy, aga ta ongi täpselt selline, et ta on lauluõpetaja, ta on ta sõbranna, ta on kõik asjad ühes. Ja nagu. Ta ütles mulle seda, et ma käin Itaka juures laulmas praegu. Mul on vaja. Seda vaja poolfinaali jaoks on vaja sellist asja. Ma olen isegi, Maribel ükskord tuli minu laulutundis, ma pidin Maribel laulma. Super. Ma arvan, midagi. Aga ühesõnaga, ma küsin Itakalt, et miks sa nagu, nii nagu vait oled selle teema koha pealt, et Aalika võitis ja mis iganes. Sa peaksid nagu mingi, et promoma rõvedalt, et nüüd on Aalika superstari võitja, on minu õpilane ja tulge minu juurde laulma ja pead suht nahal tegelikult vahepeal ikka olema. Siis ta oli, ei tead, mulle on niigi hea meel ja et mul ei ole... No ongi, vaata, ta ei ole. Wow, okay. See on nagu saata, vaata, see ongi see aru, et see on nagu, kas sul on see ahnus või sa oled hea südamega inimene. Itaka on reaalselt ingel nagu konkreetselt. Ma räägin nüüd, ma teen ise promo mingi Itaka laulma. Konkreetselt. Sirje Vürmer, jällegi top fänn, kirjutab. Maribeli räuskamist ei suuda kahjuks vaadata. Mida sa räuskad? No miks sa räuskad? Ütle mulle. Tead, sündis siia ilma peale kunagi 18 aastat tagasi üks tüdrukile lihtsalt meeldib karjuda. See reast. Mul ei ole muud öelda. Davey Negus kommenteerib, et kuradi jobud ikka kõigil küüned enda poole. Nii kaua oled muidugi südame sõbranna, kuniks sul raha on. Raha pole, tõmba naaksu. Esiteks, mina sain Aalikaga tuttavaks siis, kui tal ei olnud 110 000 eurot, eks ju. Me sain temaga tuttavaks augustis. Kui keegi meist isegi ei teadnud veel, kes on finalistid, mitte midagi, eks. Huvitav, kas nagu, seda peaks Aalikat küsima, et kas esiteks Aalikat tõusis ära? ei. Aalika on siiamaani on samasugune. Okei. Õnneks küll nagu lihtsalt mõeldasin nagu, või no ma just üks päev kellegagi arvutasin, et kes nagu on suhelnud, siis kunagi käinud ühes koolis varasemate Superstaari saate osalistega või mida iganes, eks ju. Et siin on ikka asjad päris valesti läinud osadel, et arvatakse maailmat enda kohta. Huvitav, kas tal on nagu nüüd viimasel 10 tonni ära, mis tegelikult on nagu summa, aga samas ei ole ka. Aga huvitav, kas tal nagu tuli juurde ka mingisugused siuksed mähkerid. Aalika, sul on raha nüüd. Kusjuures ei, ta on rääkinud, et vist nagu mingid nagu kuskilt mingid vana koolist, mingid sõbrannad, värki, vaata. Aalika, sa olid nii tuli. Mäletad mind või? Aga tead, sa oled mulle veits võlgu, et viitsid tagasi maksta. Viitsid laenu teha äkki. Nagu Aalika raha koha pealt hästi kitsi. Ja ta sai ju selle raha kätte. Tal oli raske nagu selle raha eest siga emale kingitust teha, nagu kui nad lihtsalt, et tal oli nagu ilus vaadata seda numbrit. Ta ei taha raisata. Jah, et sul on nagu sa oled pangakonto lahti, sa vaatad 10 000 eurot nagu wow. Kroonik kirjutab, Maribel Vääna esitas Marju Läniku lugu Teras südamega mees. Kuidas meeldis? Sellise pildi Alar Viin, huvitav, kuidas Läniku tagi Maribelile selga mahtus. Esitus keskpärane areng ikkagi. Kusjuures see on nagu semi-positiiv. See nagu, see on pooleks. Aga Länik, kusjuures nagu avalikult ei ole kuskil nagu rääkinud sellest, et mis ta nagu arvas sellest esitusest ja nii edasi. Aga minuni jõudis nagu siseinfo Länikult. Ta oli väga uhkem üle ja talle meeldis, et ma tegin selle numbri nagu enda omaks. Et ma ei teinud seda nagu tema tegi, vaid ma tegin seda nagu Maribel teeks. Länik ei helistanud sulle, et kahjuks nagu Ivo Liina. Ei, kes? Ei olnud. Tõnis Mägi helistas Aalikale. Mulle kahjuks ei helistanud. Super. Mulle jõudis läbi 3 inimesena jõudis. Tähtsile Marju. See on postituviga. Nii, Maria
Eisberg kirjutab, muidu polekski tal häda midagi, aga see ülevoolav edvistamine ja itsitamine on juba tüütuks muutunud. Võiks veidi maha rahuneda. Sa tahtsid itsitama hakata, aga sa mingi... Pani mikri maha ja vist aitab. Miks sa edvistad ja itsitad nii palju siis? Tead, aga ma olen positiivne lihtsalt. Sa oled positiivne inimene? Positiivne. Peale aastavahetus rääkisin nagu meie sõprusringkonnaga ka, et sõprusringkonnale meeldib, et ma tulen uksest sisse, mul ongi see positiivne. Ükskõik kui halb päev mul on, mitte mida iganes, et ma olen alati positiivne nagu. Samamoodi, kui ma ju saatest välja kukkusin, ma tegin ju Robinile seda FaceTime ja mingi, ma kukkusin välja. Ja seda Risteema konkreetselt ju kirjutas mulle samal õhtul oli mingi, et kuule Maribel, ma nägin seda Instagrami laivi, et kas on kõik okei. Tundub, et sa elad seda traumat nagu rõõmuga välja, vaata. Tegelikult mul reast oli hea tujuna. Eks ma veits nagu arvasin, et see üks hetk nii või naa pidi ju tulema, et see oli lõpusaade põhimõtteliselt, eks viimane saade. Mis seal ikka? 3. koht ju ma olen tegijana. Maribel võib palju itsitada küll, aga sõbrad, ma ütlen, ma olen Maribeli teistes konditsioonides ka näinud. Kus Maribel ei ole see, et tuleb. Ei, ma olen tulnud ja siis ma pärast ei ole olnud. Tavaliselt on see, et vaata vahepeal inimest on nagu raske aru saada. Kui sa oled ikka sitast tujus või sul on midagi pardak, sa oled mingi lihtsalt, sa oled mingi. Ma olengi lihtsalt oma nurgas. Nagu täiesti nagu. Vait. Ei küsib mulle kõik hästi, siis ma olen mingi. Ei. Millal inimesed aru saavad, et ta ei oska laulda? Superfinaali ukse taha jäänud Maribel valati vaatajate poolt kriitikaga üle. See on aega artikkel. See on kõige valusam artikkel. See oli päris nästi ja tegelikult sellest saidki nemad ka ikka päris korralikud. Et tihti peale on see, et kui sa klikad selle kommentaari selle sectionile, seal tavaliselt nagu on inimesed suht toored, panevad puid sellele, mis iganes artiklis kirjas on. Ma vaatasin seda artiklit ja selle artikliga oli see, et kõik olid, millega teeb sõbrad tegeled, miks te niimoodi kirjutate, et miks te toote just need nagu negatiivsed pooled välja, kuigi tegelikult on päris palju positiivset ka. Ühe kommentaari paneme vahele. Pane vahele. Võtame nüüd ette. Saate nimi on Eesti otsib superstaari. Ei ole kirjas Eesti otsib superlauljat. Superstaar tähendab seda, et okei, tegu on laulu saatega, sa pead oskma enam-vähem laulda, eks ju, aga sul peab olema ka isiksust. Mis inimestele kas meeldib või ei meeldi, minu puhul ongi minu isiksus. Ja see, et ma nagu laulu saate jooksul arenesin, see on õige. Areng toimub inimesel kogu aeg ja sa ei saagi olla perfektne. Ja pigem see, et mina nagu oma laulmisega arenesin seal, aga samas jäin isiksuselt iseendaks, ma arvan, et see on olulisem kui see, et mis mul suust välja tuleb nagu. Maribel praegu lihtsalt vaatas mulle otsa, et kas ma ütlesin õigesti? Jaa, tubli Maribel, tubli, let's go! Siuke motiveeri speech oli praegu. Külli Kiholane kirjutab, natuke ikka oskab. Mõni laul tuli ju väga ilusasti välja. Mõni laul. Jeesus Presley, sõtru, ma täna sõitsin siia stuudiosse ja ma vaatasin ikka seda Jeesus Presleyt ja see oli ikka hea esitus. Sellega ma olin ikka väga rahul. Mart Sonn, Aalika ja Vanda olid paremad. Ei, sa pead ütlema Aalika ja Vanda oli paremad. Oh, Jesus Christ. Vanda! Laulda oskab, aga hääle ulatust pole. Tuleb hoolega lihtsalt laule valida, ka madala hääletämbriga laule jõuab kaugele. Eile esimeses laulus pani ikka korralikult võssa, polnud just kõige puhtam. Vaata, kus oli konstruktiivne kriitika või? Jah. See on aus. See on aus. Aga jah, et selles suhtes vaata ongi see, et kui sa annad kriitikat, siis anna kriitikat, mis arendab inimest. Mitte, et lihtsalt ära paned puid alla ja siis ole mingi, et thank you very much. Ester Kägo kommenteerib täpselt samad laused. Sama, what? Täpselt samad laused, mida sa hakkasid just enne siin mingit moraali lugema. Ester Kägo kommenteerib, nojah, otsitakse superstaari, mitte superlauljat. Wow. Ester on minuga sama vaibi peal. Ta on top fänn ka. Ei, ta on top fänn, ta tajub biiti reaalselt. Aga see ongi tõsina. Selles suhtes, et Andrei Savakin pole ka superlaul, ikka on Eesti laulul. Ma olen küll. Mida sa ajad? Ei, aga samamoodi, just täpselt. Aga samamoodi vaata sa arendad ennast praegu. Itaka ütles, ma olen parem laulja kui sina. Millal ta seda ütles? Viimane kord. Helistad talle või? Teed FaceTime'i või? FaceTime'i. Ma tean, kas ta oskab isegi FaceTime'i kasutada. See on aus küsimus reaalselt. Ma öelda kunagi alles FaceTime'i kasus, et ma ei tea, mis siin toimub. Kas ma saan üle praegu ma enda laulu lõpetada? Sa saad vist üle. Pani kinni. Pliisi taga vasta. Palun vasta Itaka. Oota, tavakõnega listu. Tšau Itaka. No tšau, kuulen sind. Kuule, me teeme siin Andreiga filmi videot praegu. Nii. Olid öelnud Andreile, et on parem laulja kui mina.
okei. Tundub, et asi ei ole nii või? On, muidugi. Aitäh sulle, Itagane. Et Andrei oleks pidanud minu asemel minema Superstaari saatesse. Ja Aalikaga finaali. Ma oleks ära võitnud ka selle. Reaalselt. Ciao ka. Wow, bro. Ma ütlesin, ma isegi ei käppinud praegu. See on nasty. See on väga nasty. Ma olengi see superlaulja, saad aru või? Sa oled X-Factor pluss superlaulja. Ma olen superstaar ja superlaulja. Nii, vaatame edasi. Paljud vaatavad sind kui portselannukku. Ole kuss, mul pole sind vaja muu jaoks, kui näidata, et mu elus on ilus inimene. Ja see teeb haiget, kohutavalt palju haiget. Isegi pole näinud seda kusjuures. Wow. Intervjuu, Maribel Väänna. Kui ajad mind korralikult vihale, soovitan kiiresti ära joosta ja peitu pugeda. Seda võib Rubinilt küsida. Aga ta ongi vist ära jooksnud ja peitu pugeda. Jooksnud ja peitu. Ajasin kette. Tunnistan, nii on. Robin on peitu pugenud praegu Maribeli eest. Ei ole midagi teha. No vaatame, mis siin räägitakse. Kalev kirjutab, hakkab pihta. Mis seal ikka hakkab pihta? See jällegist kuulub sinna kohustusliku kommentaariale, et hakkab pihta jälle mingi paska räägime sinna. Ei nagu, et jälle mingi pask uudis ja miks ma pean seda lugema? Ma arvan. Aga miks sa loed siis? Ära loe. Katrin Vii kirjutab, kes see veel selline on, et kõik peavad temast lugema ja mida selle teadmisega küll peale hakata. See on jällegist see kommentaar, kohustuslik kommentaar jällegist, et kes see on? Kes see on? Who the fuck is that guy? Ma ei tea, kirjuta mõnele fännilehele, saad teada, kas ma olen. See oli väga nästi praegu, sorry, ausalt, see oli väga nästi. Tõtt vähemalt tore, et sa ise aru said, no. Kas sa fleksisid just fanpage-idega? Ei, ma fleksin fanpage-idega. Sa fleksisid fanpage-idega? Idee oli selles, et lihtsalt, et inimesed, kes mind supportivad, võivad sulle nagu heas mõttes rääkida. Ehk siis sinu fanpage-id või? Okei, katime välja sõna samis. Ma tean, et see katime välja. Ei, me Marjaga katti mitte midagi reaalselt. Mis iganes, no. Tubli Maribel, aitäh sulle. Salu Marika kirjutab, 16-aastane peaks koolis tarkusi omandama, mitte härra käte vahele savi olema. Sa oled mingi, ma olin 18 juba. Ei, siis Intex on kirjas tegelikult jah, et ma olin 16, kui ma rääkisin oma eksist seal. Ja siis ma olin 16 jah, aga... Kellest Õnneks mitte. Ja, et sa meelde tuletas selle peale. Aitäh, et sa mul vigu meelde tuletas. Maribel Väänna tegi julge valiku lugu Skyfall, siis on see, kus sa esitasid. See oli päris aus esitus, ma mäletan. See Eesti publiks, jah. Mulle veel pärast kirjutati, et mis teema sellega oli, et mul kohtunikud rääkis muga, siis ma vaatasin teie poole. Oli see sama, kui me olime? Skyfall ja ma sain ka päris mitu kirja, et miks Maribel vaatab kogu aeg sinna paremale vaata. Mina ja Robin käisime vaatama. Ja esireas istus. Ja siis nende taga istus minu isa ja hakkama. Ja siis Robin istus kogu aeg nagu silmad oleks kuklas olnud. Kogu aeg oli mingi, ma ei tea, kas ma vaatan sinna Maribel juba. Sa tegelikult tegid Itagale ja isale siis mingit žeste ja mingi nägusid. Ei, ma tegingi teid, vaatasingi teid tegelikult jah. Aga üks hea koht, ma olen rääkinud ka sellest juba, aga et üks hea koht oli siis, kui oli lõpuhääletus ja siis istuvad niimoodi, et Robin ja siis minu isa ja siis vaatan nagu teie poole, eks ju. Ja siis Robin ja mu paps samal ajal teevad niimoodi. Ma olin küll mingi, et okei. Kõige naljakam oli üks, ma ei mäleta, mis saade see oli, käisime ka vaatamas. Ei, siis me teadsime juba. Ei, me ühesõnaga lihtsalt pärast saadet, on ju. See oli vist, kui Aalika tegi Wingmani ja siis ma läksin sind õnnitlema, on ju, Aalikat, on ju. Isa läks sind õnnitlema. Ja, isa läks mind õnnitlema. Mingi hakkas suga rääkima, siis on mingi, oota, Rain, oota korra. Ma olen Robin, see on Robin, ma lähen Robiniga praegu, pärast seda lähme kuskile chillima välja. Siis Robin on seal mingi miks sa just praegu seda tegid nagu? Reaalselt Robin pärast oli veel mingi, et miks see vajalik oli nagu? Reaalselt lihtsalt paneb kohe, tutvustab vanematega ära isaga. Aitäh sulle Maribel lihtsalt. Aga ühesõnaga siin selle Skyfalli all siis Martin Koitmäe kirjutab. Absoluutselt ei oska laulda. No nagu me siin juba selgeks tegime, siis ma ei oska laulda. Kui ikkagist mina olen juba sust parem laulja, siis sa ei oska üldse laulda. Räägi, mis nüüd saab tõesti. Arnold Oksmaa. Aga samas Arnold Oksmaa, nagu ikka ta on ka aktiivne Facebooki kommentaator. Väga ilus laul ja väljanägemine ikka super. Võin arvata ja öelda, et Eesti ilusaim naine hetkel koos Karmen Kassiga.
super. Võtad mu mõttetu poisikese selle või? Kirjutan siia ilus naine. Koos Karmen Kassiga. Koos Karmen Kassiga. Midagi positiivset ka ikka, no? Ei, muidugi. Aga aitäh sulle, Arnold. Ma olen südames tänulik. Ma räägin alati, kui ma loen neid kommentaare, siis Arnold on nagu alati kaitseb mind. Yeah. Sky Plus tuleme tagasi veel korra selle paroodia peale. Siin on päris palju kommentaare. Kust sarnast näeme välja? Eesti ilusum naine. Koos Karmen Kassiga. Palju kriitikat saanud Henrik Normani paroodia numbri Kangelanna Maribel Väena. Ta suutis halva heaks teha. Saage täiskasvanuks, kirjutab Nieves Möller. See on paroodia. See on paroodia. Aga miks ta nagu... Miks ta käpsiga pidi? Ei, aga mõtlen, miks ta üldse kommenteerib, kui sa lihtsalt ütlesid, et ta suutis halva heaks teha. See on mingi, nagu see on chill. Ei, see on paroodia, tead ikka. Ära võta südamesse. Tuleta meelde sulle igaks jaoks lihtsalt. 108 kommentaari või? Ammu oleks aeg see saade ära lõpetada, kui tegemist oleks heatahtliku paroodiaga, siis saaks veel aru, aga selline allapoole vööd naljadega pahatahtlik mõnitamine, kus ütles, on lihtsalt labane. Wow. Enne kui sa kommenteerisid, vaata, et te olete suht sama nägu, siis siin Olev kirjutab, nagu öeldakse, mees 1000 näoga, aga kõigil on Normani nägu. Mul on Normani nägu. Kusjuures ma olin ka nagu nii sarnane, nad tegigi nagu mingisugused. Täpselt sama soeng ja outfit oli sama ja... No ta käis ju meil superfinaalis filmimas seda Edekabeli seda sketši. Sa vaatasid kõrvalt seda? Jah, ma vaatasin kõrvalt. Kõndisin mööda ja siis me olime vist mõlemad nii starstruck, et sõnagi üks teisel vaatasime otsa lihtsalt. Liia kirjutab, mina Maribeli asemel oleks küll häiritud. See polnud ju mingi huumor, isegi mitte must huumor, vaid lihtsalt Normani järjekordne maitselaga nemadus. Ma ei saa aru, miks on vaja raha raisata sellisele oma aja juba ammu minetanud labasusele. Vot kus ütled. Eks siin jaotavadki, suht 50-50. Pigem on 60-50. 60-50, jah. 60-50. Vaatame, mis siin veel on. Kas Maribel ja Andrei peaksid koos loo välja andma või hoopis tööjutud kõrvale jätma ja Netflix on chillima? Ja saad aru, ma siiamaani ei tea, kus nad võtsid selle. Ma nagu siiamaani on täiesti segaduses nagu. Sa mõtled, et kus nad isegi oskasid küsida? Jaa, nagu see on reaalselt. Staari saate finalist Maribel Väena seab suhteid Andrei Savakina. Me saame väga hästi läbi. Seepärast mitte keegi peale meie sõprusinkonna ei teadnud üldse. Ei, no ilmselt oli lihtsalt see, et nad mingi Instas followvad ja mingi, ma ei tea, no. Kas teil on mingi notification peal iga kord, kui sa kuidagi followad? Ma arvan, need jälgivad seda kõike. Aga samas selles intekas ka tegelikult sa ütlesid, et mingisugune... Me saame väga hästi läbi, aga eks näis. See on mingi bro. Reaalselt nagu see tuli mulle nii aega šokina ja siis ma olin eks näis. Eks näis. Äkki Netflix on chillib reaalselt. Ei, eks näis pigem oli ikkagi selle poolt mõeldud, et teeme koostööd nagu teleka ees. No jaa, aga kui see inimene kuulab seda, ta ei ole mingit, nad raudselt teavad mussi seal. Mussi. Pigem seda teist. Ühesõnaga, Maarja Puur kommenteerib ja muidugi tehku keppi, kui nii juba küsitakse. Ja siis tuleb, mis on väga hea kommentaar. Tiit Piilab, istuge sisse see küsimus. Tiit läks küsimuse peale liiga etasse. Koos istume 1-2. Aitäh sulle. Seoses sellega, kusjuures mul tuli meelde ju, millest me ei ole veel rääkinud, on ju see, et ma aastavahetusel olin Keti, Uibomäe ja Mareku saates, eks ju. Olen mina rahulikult seal Hispaanias palmide all, naudin elu. Tuleb mulle siis selline kiri. Kas ma tean seda lugu? Kaire Ratas, ei tea. Tere, mul tekkis küsimus. 7 uudistes tervitsid Eesti rahvast ja pühendasid neile loosis, aga laulsid inglise keeles. Kas austad eestlasi? Sinna hulka ka oma vanemaid, küsimärk ja vastamata kõne lõppu. Pluss 10 minutit peale selle kirja saamist tekkis siis minu Facebooki lehe mingi postituse alla ka kommentaar tema poolt, et umbes, et tema on väga pettunud minus ja Eesti rahvas on minust pettunud ja nii edasi. Kas sa tegid inglise keeles loo? Jaa, aga ma kustutasin ära see kommentaar, ma viitsin. Ma nii palju võimu ka ei anna. Nagu ma saan aru, kui sa lähedki kommenteerid, vaata mingi, ongi meedia väljaande mingi Facebooki postituse alla, kui sa tuled nagu minu isikliku lehe peale. Siis sa kustutad ära kommentaarid. Sul on nii pohve. Aga siin 7 all me leidsime veel sellise, et Maribel Väena sattus karmi kriitika osaliseks. Mul on väga raske neid kommentaare lugeda. Vaat, mis välja tuleb siin. Kas see on clickbait siis või? Ei ole clickbait, tegelikult seal juures on veel minu esimene siuke saade, mis ma käisin tegemas ja siis seal küsiti ka, et minu esimene heiter ja siis ma nagu rääkisin seal minu
heiteritest. Ja siis ma mainisin sinna juurde jah, et ma olen lugenud neid kommentaare, sa teed nädalate kaupa tööd, sa loodad ikka, et sa teed selle meediaväljaande lahti, eks ju, mida iganes ja sa loed neid kommentaare ja saad positiivselt tagasisidet, kuna sa nagu reaalselt oledki nädalate kaupa, tundide kaupa tööd teinud. Kui sa näed, et nagu et enamus on selline negatiivne, siis ilmselgelt teeb kurvaks sinna. Tekivadki mõtted, et miks ma teen seda asja üldse, aga ei andnud alla. No ühesõnaga vaatame, mis siin Signe Koik kirjutab, kindlasti oskab ta laulda, aga kõigist teistest finalistidest lihtsalt oluliselt viletsamalt. Get wrecked, Aitäh sulle. Kahju, aga sõnastus, et kaheldakse tema lauluoskuses on imelik. Võrreldes teistega ta tõesti oli vokaalselt palju nõrgem. Jah, aga ma polegi kordagi öelnud, et ma olen ideaalne laulja. Olen või? Ei, aitäh teile. Võib-olla sobiks näitlejaamet igatahes lavale loodud. Sa ei ole kuskil näitlemas käinud? Olen. Ma näitlesin sellises toredas sarjas kunagi nagu Takso, kui ma olin 12. Jaa, me vist, sa ise näitasid vist või? Kuskil me nägime? Saates, Superstaari saates näitas neid. See oli huvitav. See oli huvitav. Väga huvitav. Hea soovitus. Kõige parem, ära loe neid kommentaare. Seda me siin teeme. Seda me siin teeme. Vau, me võtame ikka hästi kuulda neid asju. Ja vaatame, siin on veel lõpetuseks. Uus kuumbaar on sündinud. Siiski mitte Andrei, vaid Robin. Staarisaate finalist Maribel Vääna käis einestamas tuntud sisuloojaga. Ja. Tänapäeval ei või naisterahvast viisakusest ka enam välja viia. Pannakse kohe paari. See on aus tegelikult. See on aus, jah. See on aus. Sa ei pea isegi nagu niisama, sa lähed kuskile ärimiitingule või nagu ala mingi asju, mingi uusi surud projekt. Kätt korraks ja kallistad midagi, see on kohe mingi abielus. Ja siis me oli vist Aalikale, ma ka vist... siis kui sa kallistad Aalikat ja mind ei kallistanud, siis tuli kohe meedia välja anda, et umbes, et kas Andrei ja Aalika või? See on nagu next level. Miks on vaja inimesi pildistada niimoodi? Ei tea. Ei tea, jah. Andrei, vasta sina sellele küsimus. Ma ei tea, miks on vaja. Ma ka ei tea. Aga pildistatakse kogu aeg. Seda on vaja põnev on ju. Põnev on, jah. Võtta sa just oli meist uudis seal on ju. Kohe 3 päeva hiljem tuli Robiniga uudis. Content ju tegelikult ju. No püsisin pildi selle, võib-olla muidu poleks 3-ndaks jäänud. See on see A-sette efekt jälle. Ja lõpetuseks jätke inimesed rahule. No nii ongi no. Jätame siis sinuga praegu rahule. Ärme piina sind enam. Sa enne juba ütlesid, et see kommentaar on raske lugeda ja meile soovitati, et ära pigem loe neid kommentaare. Ei loe. Maribel, mis muljed on siis, mis Facebooki rahva kommentaariumist sa kokku võtad? Mina ei oska midagi öelda, sest et Facebook on haus. Facebook on haus ja inimestel on vaja kuidagi oma aega sisustada ja siis on vaja teiste peal välja elada ennast. Igal pool arvamust avaldada, aga see on Eesti inimeste komme tavaliselt kogu aeg arvamust avaldada. Seda nagunii. Ja võib-olla kohtade pealt, kus ei ole nagu mõtet rääkida, aga sorry, ma olen ühes päeval nii kuri tegelikult. Et ühesõnaga siin nagu Veits ajab närvi nagu. Semi ajas ketta. Jaa, mind ajas ketta, vaata need 2 tükki see. Artikkel ise või? Jaa, ei, kommentaarid on lamp, ma räägin artiklitest nagu see Kroonika, see Aalika ja Itaka ja mina, eks ju. Ja siis see üks teine veel. Mina ei oska midagi öelda, kirjutage edasi ja nautige elu. Maribel läks kettasse. Nüüd on see hetk, vaata nüüd. Ja, see on meil esmakordne siin, et keegi kettasse läheb. Keegi kettasse läheb lausa. Ma räägin, ma lihtsalt vaatan, ma olen mingi, davai, liigub edasi. Robiniga samamoodi, Robiniga naersime. No Robin on ka vaata lõpuks ära lõppinud selle, ma arvan. Et tegelikult ju Robin ka ei ole pikka aega olnud nii-öelda meedias ilmis, et ma usun, et teda ka mõned asjad ajavad päris kettasse. Tegelikult ju veits ikka aja. Ta oskab mitte näidata. Jaa, ta oskab feikida lihtsalt hästi. Kas sa räägid enda kogemusest või? Kus seda hetke lõpp? No samas Brigitte kohe peale kohtusse kohe. No ongi, Brigitte ka vaata, eks ta on ka harjunud selles suhtes, et ma arvan, et me oleme Brigittega veits sama posti peal nagu, et me oleme nagu mõlemad hästi elavad, hästi seltskondlikud nüüd edasi ja millegi pärast ei lähe inimestele peale. Ja tegelikult ma arvan, et kui nagu võrrelda osasid kommentaare minu ja Brigitte omast, et nad on tegelikult väga sarnased. Inimestele ei meeldi inimesed, kes oskavad nemad ise olla. Väga hästi öeldud. Ongi, see tekstiga peab tulema. Reaalselt, see on quote of the year. Ei, quote of the month. Quote of the month, jah. Aga sõbrad, selline sai meie tänane video. Maribel läks kettasse. Suurepärane. Aitäh kutsumast hästi. Mõtles, et tuleb, teeb rahuliku video ja saab siin kanalil ka olla ja siis lähed ära täiesti ketta. Sa ütlesid, et sa lähed teidile kuskile? Jaa, lähen. Kellega? Üks karu. Ta näeb nagu karu välja selles suhtes. That's us, bro. Aga ühesõnaga, Maribel läheb teidile nüüd. Ma lähen teidile. Nagu siin Maribel kohe alguses meil siin, kui oled normaalne vend, siis kirjutada alla.
Maribel otsib meest. Maribel otsib meest, jah. See on mingi uus saade. Maribel otsib meest. Jäi kirjutas mulle, et ma võiks YouTuberiks hakata kusjuures üks päev. Sa oled raudselt see, kellel oli kunagi YouTube'i mingi konto. Mul oli ja ma postitasin sinna 2 videot. Neist üks on peaks üle, lauluvideo, kus ma laulsin Piksuk pipimi. Ma laulsin Grete Paia Pääskenoored hinged. Ma olen seda lugu kuulnud. Aga seda ei ole üleval. Ma üks päev nagu tegin research ja nothing. Ühesõnaga sõbrad, Maribeli mingi follow ma ei tea, Instas, kus sa veel tahad, et inimesed jälgis. TikTok, värk-särki. Ma olen ka TikToker. Wow. Ma nagu ise pole veel teinud, aga ma luban. Ühesõnaga ja vaadake, mis siin toimub podcasti ka. See on väga cool, nagu Kuldarile meeldib öelda. Aga ühesõnaga sõbrad, ma loodan teile meeldis. Andke teada, kellega ma veel võiksin Facebooki kommentaare lugeda. Aga mis seal ikka? Näeme siis järgmine video. Tšau, paka!